ʻApi tukuhau eni ʻo Toni mo Latai. ʻOku mau fononga atu ai kau tufa vai. Mau feʻunga tonu mo ia, mau ofi atu ki he matapā ʻAhofonua. Atu ʻo fetaulaki muʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke fai atu ʻaki ha fakamālō kiate kimoutolu kāinga ʻofa. Tuku pē ki he ʻEiki ke ne fakakakato atu ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ne tokaimaʻananga meʻa kotoa pē. ʻOku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ngaahi ʻofa ʻoku mou fai. ʻA pē no vai fefeka, fetaulaki muʻa ʻoku mau ʻi ai he taimi ni. Sai, mālō ʻaupito, kuo mau foki mai eni ki he ʻapi ko eni ʻo Longani pea mo Vika ke fakakakato e fatongia naʻe fai mei ai e fakaʻamu pea mo e loto ʻo e fāmili Johnson, pea pehē kia Nōpele Vahaʻi pea mo Tuna mo e kiʻi fāmili, pehē kia Teita pea mo Palolo. ʻOku mau aʻu mai eni ki loto kolo ki ʻapi ʻo Vika mo Longani, ʻa ia naʻe ʻi ai e container. Pea mou mamata mai pē ki he siʻi kau tangata pē eni mo e kau talavou ʻoku nau fai ngāue, mau fakaʻamu pē ke fakakakato e meʻa kotoa pē ke aʻu. Pea ko e siʻi ʻai eni ke mau toe foki ki he ʻapi ʻo Palolo pea mo Teita ke fakakakato ki ai ʻa e fatongia ko eni ʻoku fai ke meʻa, ke hulu atu pē ki he ope ke mou mamata mai pē ki ai ke sio mai ki ai ʻa Teita pea mo Palolo. Ko e container eni ʻoku kei toe pē. Lava lelei e meʻa kotoa pē mo hono tufa. Mou mamata pē ki he siʻi fānau eni ʻoku nau siʻi fakalaʻā mai pē. Ko e mou meʻa mai pē ki he toʻutangata he taimi ni. ʻOku kole pē ki he fāmili ke ngaohi pē ngatuke lahi ke kole fakamolemole. Pea ko fakamālō pē kia Faʻu pea mo Vikita. Pea mo Vikita ʻi he tokoni lahi ʻi he ngāue ko eni ʻoku fai. Pea mau fakamālō ai kia naua ʻi he ngāue lahi ʻoku fai. Pea ko e ʻai eni ke mau ʻalu ki ʻapi ʻo Teita mo Palolo ke fakakakato mei ai, ke hulu atu pē hona ʻapi, ko ia ke mou mamata mai siʻi ʻapi ʻa e ongo mātuʻa ʻoku na fai ʻa e ʻofa pea mo e tokoni lahi ʻo lave ai ʻa e lalo taha ki he māʻolunga taha ʻi Lolopango. Mou sio mai pē ko mau ʻalu eni ki ʻapi ʻo Teita mo Palolo. Pea ke mou meʻa mai pē ki he ʻapi ʻo e ongo mātuʻa ʻoku na fai ʻa e ʻofa ko eni. Pea pehē kia Nōpele Vahaʻi pea mo Tuna pea mo e kiʻi fānau, pehē ki he fāmili Sosoni. Ko ia ʻa e taʻefiefia he ʻofa mo e tokoni ʻoku fai. Pea ʻoku mau hangē pē ko e ngaahi talanoa ʻoku mau fai, ʻoku mau fiefia noa pē. Kuo lave ai pē manu vaivai ʻa e tai. Pea ʻoku mau fiefia ai, he fiefia ʻapi kotoa ʻi he vai kuo tāpuaki kuo mau lave ai. Mou mamata mai pē ko mau ʻalu eni ki he ʻapi ʻo Teita pea mo Palolo. Teita mo Palolo, te mou mamata mai pē ki homou ʻapi. Neongo pē faitā mo meʻa ka kuo ʻatu ia ʻi he ope hangatonu. Ke mou siʻi mamata mai pē ki homou ʻapi, pea mo e ʻofa ʻoku mou fai, pea mo e tokoni lahi. ʻOku mou ʻau ai mo e fāmili Johnson, pehē kia Nōpele Vahaʻi. Tuna, pehē kia au. ʻOku feinga ke tau maʻu ha kakai ke tau falala ai. Tuku ange ko e talanoa ʻa e folofola, toe pē ʻOtua ke falala, ko e fakafetaʻi ia mo e tuku taʻofi ʻoku mau lave ai. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki mo ha Mo ha meʻa te mau lave ai ka ko e ʻofa pē mo e tokoni lahi ʻoku ke mo fai mai. Teita mo Palolo, pea mo e toenga e kiʻi fānau. Mou mamata mai pē. ʻO faʻo pē pea mo siʻi viki ʻoku na tauhi ʻapi ko eni ʻo mātuʻa. Pea ko e mamai eni ke mamata mai pē ʻa Faʻo pea mo Palolo. ʻI he fakaʻifo e toenga ʻo e ʻofa pea mo e tokoni ʻoku fai ke fakakakato ʻaki ʻa e ngaahi fāmili, pea mo e ʻikai ke ngata pē ʻi Foʻuini ka ʻoku siʻi lave ai e ngaahi fāmili ʻi Haʻatafu, pea mo Haʻasini ʻi he tokoni lahi ʻoku fai. Fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito kia moutolu he tokoni. ʻOatu e fakamālō lahi pea maʻa Lingavatea, pea mo Vesinia, pea mo e taʻahine ko Laminia Veiongo, ki he fāmili Johnson, pea pehē ki he ʻofa ko Teita mo Palolo mo e kiʻi fānau. Pea mou kātaki kāinga Lolopaongo, mou meʻa mai pē kia kātoa ki he lotu. Ko e loto ia ʻoku kakapa ke fai e ngāue ka ʻoku holo kau ngā fiefia pē ki he tokoni pea ʻofa ʻoku fai e fāmili Johnson, pea pehē ki he Nōpele Vahaʻi Tuna mo e kiʻi fāmili, pea pehē kia mo meʻa mai pē ko e siʻi fānau ni ʻoku nau fai pē fakakakato e ngāue, ʻOfisa Kolo mo Sioeli, pehē kia Faʻu mo Viki, ʻoku nau fakakakato e ngāue ke fetuku mai ʻa e toenga ʻo e ʻofa pea mo e tokoni ʻoku fai, ʻikai ke ngata pē ʻi Foʻuini kae lave e fāmili ʻo Palolo, pea ki Haʻasini, pea pehē ki siʻi fāmili ʻo ki Haʻatafu. Ko e fakakoloa ia mo e fakafiefia. ʻOatu e fakamālō lahi ia pea meia ʻAlimatea, pea mo Vesinia, mo e taʻahine ko Laminia Veiongo, kia koe fāmili Johnson, fāmili ʻo Vahaʻi pea mo Tuna mo e kiʻi fāmili, pea pehē kia Teita mo Palolo. ʻOatu foki e fakamālō kia moutolu kotoa pē, kāinga Lolopaongo ʻoku meʻa mai he ope. Koeʻuhi hangē pē ko e fakatangitangi naʻe fai atu kimuʻa, ke ʻi ai pē haʻamou tokoni pea mo ha ʻofa ʻoku mau lau ko e koto tāpuaki ʻa e ʻofa ko ia. Pea mau fakaʻamu pē hangē ko e fakatangitangi naʻe fai atu ha tokoni ke mau pusi fakakolo e teunga pea mo e kasa pea mo e vesi ke tokoni mai. Pea haʻamou ʻofa ke ʻomi ke siʻi lave ai e kāinga. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e faitā kakato ena ʻo Foʻuini, mou maʻu kakato pea mou hanga ʻo tauhi ia. ʻA e ʻata kakato ʻo Foʻuini ʻoku faitaaʻi kakato atu e ʻapi kotoa pē ʻi he anga ʻenau nofo mo e anga ʻo ʻemau moʻui mo e feohi ʻoku mau fai. He ʻoku ʻikai ke loko ʻasi holo ha taha e kolo ni koeʻuhi ko ʻemau tauhi ʻa e lao mo e fakataputapui ʻo e potungāue moʻui. ʻOatu e fakalahi ʻaupito, ʻaupito kātoa kia moutolu pē naʻa mou meʻa mai ke tokoni mo e ngāue lahi ʻoku fai ʻe he fānau ki he ʻofa mo e tokoni fai, ʻofa lahi. Ka mou kātaki meʻa mai Sioeli ka ke fai atu ha kiʻi fakahohaʻa. Mālō kia Faifekau ko e faingamālie ko eni. Hangē pē ko hoʻomou ʻosi laveʻi, kuo ne ʻosi fakakakato atu e meʻa kotoa pē fekauʻaki pea mo e tokoni ko eni. Monūʻia ko ha kakai ʻoku kei fai e manatu ki ʻapi. Manatu mai ki siʻi tupuʻanga. Kae fakafou mai ʻi he ongo mātuʻa ko ia ko Tēvita pea mo Palolo. Kae ʻumaʻā foki fāmili Johnson, kia Mari Johnson, pea mo Matt Johnson, pea pehē foki ki hono foha ʻe taha ko ia ko David Johnson. ʻOku mou meʻa mai pē ko kakato e kāinga. Pea ko e toenga ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia ke fakakakato. Hangē ko e fatongia ki he ngaahi fāmili mei, kuo ʻosi fakahoko atu pē ʻe Faifekau mei ʻAsini. Kae ʻumaʻā e fatongia ki he Palesiteni Māʻolō, kia Toketā ʻAhio, pehē ki he fale ʻo Vahaʻi, ke fakakakato mo e ngaahi fatongia ko ē ʻoku teʻeki ke fakakakato. Ko eni kuo lava e kāinga, pea te mau hoko leva ki he fakahoko e fakaʻosi e kiʻi fatongia ko eni. ko hono fakaaʻu e ngaahi tokoni vai ki he fale ʻo Vahaʻi, ʻia ʻAlimatea, pea pehē foki ʻia Leanahoa. Mahalo meʻa pē ia ʻoku lava ke u lave atu ki ai. Mou meʻa mai pē ko kātoa eni ʻoku kei tule atu pē. Teʻeki pē ke holo e tangata. Masi ko kāpeta. ʻIo. ʻIkai. Ko ʻene ʻatā pē pōtā ʻalu hangatonu ʻikai ke ʻai visa ia. ʻOatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Hei, tau foki ki Vaiti ē. Sai, fakamālō atu ai pē. Ko e mau fakaʻosi eni ʻemau ngāue, mau foki atu ki he peisi ko eni loto kolo. Ke fakakakato e fakaʻamu pea mo e loto ko ia ʻo fāmili Johnson pea pehē kia Nōpele Vahaʻi, Paula mo Tuna pea pehē kia Paula pea mo Teita. Pea ʻoku ou fie tuku ai pē ke fai atu e fakamālō ē mo e fakafetaʻi he tokoni lahi kuo fai. Pea ʻikai ke ʻi ai ha fakamālō ke feʻunga pea mo e ngutu tuʻa ni ke ne fai atu ai e fakamālō pea mo e fakafetaʻi he monū kuo mau lave ai. Pea ʻoatu ai pē kole fakamolemole kia moutolu he ope, kapau mou meʻa mai naʻe ʻi ai ha tōnounou he fai fatongia e ʻōfisa kolo, pehē kia Sioeli Longa, kātoa ki he lotu mo e toenga e fānau. Ko e meʻa pē naʻa mou loto ki ai ke mau fakakakato e fāmili kotoa pē, tufa, pea mou ʻomi pē mo honau ngaahi ʻinasi. Pea naʻa mau fai kotoa pē ki he meʻa ko ē naʻa mou loto ki ai, fāmili Johnson, pea pehē kia Nōpele Vahaʻi pea mo Tuna mo e kiʻi fānau, Teita mo e kiʻi fānau. Mau fakakakato pē meʻa kotoa naʻe fai ʻa homou fakaʻamu, pea mo homou loto, ʻikai ke ʻi ai ha fānau ʻi he ngāue naʻa mau fai. Pea ʻoatu ai ʻemau fakamālō lahi ʻaupito ʻi he ʻofa naʻa mou fai. Makatuʻunga pē ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga pea mo e kōmiti taʻeʻaonga. Pea mau fakamālō ai he meʻa kotoa pē, kuo mau foki mai eni ki he loto kolo ki he feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e vai. ʻOku ʻi ai pē ʻa Mele Kulukona pea mo Paea. Ke nau mai ʻo sio pē ki he ngāue ʻa e fānau ʻoku fai. Pea mau fiefia ʻaupito. Pea mau nofo pē eni ʻo fakaongoongo ko e hā ha meʻa naʻe fai ki ai e loto ʻo e fāmili ko eni Johnson pea pehē kia Vahaʻi pea mo hono fāmili pea pehē kia Palolo mo Te. Kuo lava hono tufa e kāinga. Pea ko e fakafetaʻi mo e fakakoloa kia mautolu. He tuʻu tapu atu ai pē ʻofa pea meia ʻAlimatea pea mo Vesinia, pea mo Taʻahine Ualaminia Veiongo, fakamālō lahi. ʻI atu ki he fāmili Johnson, pea pehē kia Vahaʻi pea mo Tuna, pea pehē kia Teita mo Palolo mo